Фи пщэдджыжь фӏыуэ, си лъэпкъэгъу гуапэхэ, уи пщэдджыжь фӏыуэ, си лъахэ дахащэ. Къыкӏэлъыкӏуэ пщэдджыжьыпэ дакъикъэхэр зэгъусэу зэдэдгъэкӏуэнщ. Щӏы хъурейм щыпсэухэм я нэхъыбапӏэр махуэ къэунэхуам пожьэр епэрымэр къызыпих шей ӏубыгъуэкӏэ. Лъэпкъым и нанэхэм абы хаудэж я гум и пщтырагъыр икӏи гъусэ хуащӏ зэпыт адыгэ ӏэфӏыгъэкӏэ хэплъыхьахэр. Къэлътамэлъалъэ. Аращ нышэдибэ хьэбэздэс Дамалейхэ Симэ и къуэрылъхухэм зэрахуэупсар. Къэлътамэлъалъэр адыгэхэм ди хъер шхынщ. Ауэ Дамалей Симэ хабзэ хуэхъуауэ къыдокӏуэкӏ а ӏэфӏыгъэкӏэр къызэрыкӏуэ пщэдджыжьхэми и къуэрылъхухэм яхуиупщэфӏу. Къэлътамэ гъурыр зэрыпщӏын хуейр джэдыкӏэ закъуэ. Джэдыкӏэм фошыгъу тӏэкӏу, шыгъу тӏэкӏу хыболъхьэри, джэдыкӏэ боудэри, джэдыкӏэм хьэжыгъэ иботыж, тхьэвыр бопщ, абы ӏейуи быпщкъым. Тӏэкӏу хуэтӏэтӏэ щӏыкӏэу бопщри, тхьэвыр минутитху, минутипщӏ щыбогъэтри, ар щыта нэужькӏэ зэкӏэщӏэхун щӏыбодзэ. Тхьэвыр пӏащӏэу зэкӏэщӏыдохур. Тхьэвыр пӏащӏэу зэкӏэщӏомыхумэ, къэлътамэ гъурыр дахэ хъукъым. Къэлътамэ гъурыр адыгэхэм ди хъер шхыныгъуэу щытщ. Мыр дэ ди унагъуэм сабийхэми фӏыуэ ялъагъу, фошыгъур зэрытекӏутам щхьэи нэхъ фӏэфӏу щытщи, пщэдджыжь шей дефэу догъажьэри, сабийхэм яшхри школым макӏуэ. Адреймкӏэ махуэ къэс сэ сцӏыкӏурэ пшхыну ухуеймэ нэгъуэщӏмэ, бупщэфӏу бгъэхьэзырыну фӏы дыдэ. Пӏащӏэу ихуа нэужь унэгуащэм ар хуэкӏыхьурэ зэпеупщӏ, зэтепшыхьэжмэ, къекӏуэкӏыгъуищ хуэдиз хъууэ. Тхьэвыр къыдощтэри, башым мыпхуэдэу тыдошыхьэ, мы и кӏапэри догъэбыдри, мис мыр тыдошыхьэ. Дызыхуей инагъым хуэдиз къыдогъащтэри, мыдрей кӏапэр мыдрейри зогъэбыдыжри, мис мыр зэтемыкӏыну хуэдэу. Дагъэр къэплъам занщӏэу хыдодзэ. Дагъэ зэрыдгъажьэр апхуэдэ къабзэу зэщӏэдзауэ щытын хуей. Мыр куэдым игукӏэ мэ дахэу игъажьэкъыми, мис мыпхуэдэу кастрюль зэщӏэдза зыгуэрым дагъэ идокӏэри, абы хэддзурэ догъажьэ. Джэдыкӏэрыпщым мафӏэр къебгъэпхъуащэ хъунукъым. Ар напӏэдэхьеигъуэм хьэзыр мэхъу, и плъыфэкӏи гъуэжь дахэу къэнэн хуейщ. Куэд дыдэри дгъажьэкъым, мыр тӏэкӏу хужьу къыхэтхыжын хуей, плъыжь дыдэри езэгъкъым, абы щхьэкӏэ тӏэкӏу. Мыпщтырмэ, итӏанэ фошыгъур ищтэж. Лъэныкъуэ хъуамкӏэ тыдокӏутэри, догъэхьэзыри арара. Къэлътамэлъалъэхэр напӏэзыпӏэм хьэзыр мэхъури фошыгъу щабэр къебэкӏыу ӏэнэм къытохутэр. Абы и хъуреягъым къепщӏэкӏа сабийхэм ӏэфӏыгъэкӏэ хэплъыхьам щӏыгъуу нанэ и чэнджэщхэми щӏодэӏу. Фигу ирихьрэ? ӏэфӏ. Иджы первый урокыр сыт хуэдэ урок фиӏэр? Математика. Математика. Уэ сыт хуэдэ уиӏэр? Ну и литература. Школым фыкӏуэмэ, дахэ цӏыкӏуу фи учительницэм фодэӏу, жаӏэр фощӏэри, дахэ цӏыкӏуу фоджэ. Зэманыр псынщӏэ дыдэу лъэтэнущи, щӏэблэщӏэр ин хъунущ. Ауэ сыт щыгъуи ахэм ӏэфӏу я гум илъынущ нанэ и пщэдджыжьышхэхэр. Дриплъэнщ нобэрей махуэр къэралым и тхыдэм зэрыхэувам. Нобэ щӏэнхабзэ зэхуэмыдэхэм зегъэужьынымкӏэ, зэпсэлъылӏэнымкӏэ, хэкӏыпӏэ къэгъуэтынымкӏэ дунейпсо махуэщ. Зэдзэкӏакӏуэхэм я урысейпсо махуэщ. Абы къинэмыщӏауэ къэралым деж щагъэлъапӏэр лэжьапӏэншагъэм ебэныным хухэха махуэр. Гуимыкӏыжу адыгэм и тхыдэми хэуващ накъыгъэм и 91-р. 1143 гъэм илъэсищэкӏэ екӏуэкӏа Кавказ зауэжьыр иухри, а махуэр хъуащ адыгэ лъэпкъым и щыгъуэщӏэж махуэ. 104 мэхъу лъэпкъым и цӏыху мелуан бжыгъэр хамэ къэрал пщӏитхум нэсым зэбгрыдзауэ зэрыщыпсэурэ. Абы щыгъуэми хэкужьым къинэжар мащӏэ дыдэу. Илъэс блэкӏахэм лъэпкъым и цӏыхухэр иригъэсащ кууэ я тхыдэр яджыжу, ауэ зэплъэкӏыж къудейуэ щымыту зыужьыныгъэ гъуэгукӏи ипэкӏэ плъэуэ. 190-м щӏигъуауэ зи щӏыналъэр зрагъэбгынахэм дыпызыщӏэр, абы я гъащӏэр зэрекӏуэкӏам дыщызыгъэгъуазэр къэзгъэзэжа мащӏэхэращ. Иужьрейуэ хэкужьыр псэупӏэ зыщӏыжахэм ящыщщ Гунэш Щохъужь Фэхъри. Фэхъри нобэ ди студием и хьэщӏэщ. Фэхъри, уи пщэдджыжь фӏыуэ, еблагъэ пщыдоуэ. Упсэу, Аминэт, фэри фи пщэдджыжь фӏыуэ. Хуабжьу ди гуапэщ. Куэдрэ-куэдрэ укъэкӏуа, укъэблэгъа нэужькӏэ мурад быщӏу къызэрыбгъэзэжар хэкужьым. Ауэ илъэс бжыгъэ гуэркӏэ дызэӏэбэкӏыжу дыӏэбэжыну сыхуейт. Абдей фыкъызэрыщыхутар, и хъыбар уэ зэрызэхэпхар. Хэкужьым тепсэлъыхь, ауэ япэ дыдэу хэт уэ зэхозгъэхар езыр? Хэкур ипэ дыдэ сыту къызэхызох мыстыр дыдей хэкум сэ мэпсалъэ, сэ щӏэ ди анэшхэ, ди адэшхэ, ахэм я псалъэмгэ мыдей дыкъикӏыжар, абдей дауэ дыкӏуар, яшэчахэр псори жаӏэхэ. Апхуэдэурэ мыс хъуауэ дэгуи ямыпсэлъэну хуимыхуейуэ щытахэ. Ар мыстыра езыхэр куэду яшэчаси, а зауэм де ялъэгъуахэр сытхэр ягу къэкӏыну хуейхэӏэт. Дэри куэд япсалъэу щытаӏым. Зэзэмызэ япсалъэт, ауэ яхуейр япсэлъаӏым сытми ахэр къызжаӏым. Сытми апхуэдэ куэду япсалъэурэ хэкур дэ мыдей дыкъикӏыжащ, мыстым Тыркум дей дыкӏуэжащ. Араси дэ ди гум сыт щыгъуи хэкур илъу апхуэдэу ин дыхъуащ. Ипэ дыдэм зы мыст ар жысӏэнси нэхъ къыбгурыӏуэну. Апщыгъуэм дэ университетым дыкъаубла къудейуэ нэхъ цӏыкӏу хуэдэу апхуэдэу Къэбэрдейм трахауэ зы кино гуэрэ сыт. Апщыгъуэм мо CD жари, CD-м илъу апхуэдэу зыгуэрым сытми мыдей хэкум къакӏуэри, ар къищтэри къэкӏуауэ. А кинор CD-р нэхъ куэд щӏыри, псори еплъу дыщыта адыгабзэ япсалъэу кино апщыгъуэм тлъэгъуатэкъым атӏэ. Сыт уи ныбжьт абы щыгъуэ-тӏэ, а теплъэгъуэр щыплъэгъуам? Апщыгъуэм дапщэт си ныбжьыр? 15 хуэдэу зыгуэр апхуэдэу сымыстыр си ныбжьыр апхуэдэу щыта. Жыгхэр, псыхэр, псори къызжаӏэм дей мо жэнэт хуэдэу дэ дыгупсысрэ апхуэдэу дей мыстырат, ди мурадыр мыдей дыкъэкӏуэнырат. Ауэ ныги ипэм хуэдэкъым тӏэкӏу мыстыри интернетыр куэд хъуа, сэ щӏэ узыхуейм дей укъэкӏуэф, паспорт къыпкӏынур ипэм хуэдэу хьэлъэкъым. Араси ныги сэ щӏалэхэр нэхъ мо тыншу къокӏуэф, нэхъ тыншу интернетымкӏэ видеохэмкӏэ яплъыф, сэ щӏэрэ мыстым социал медиа жари абыкӏэ нэӏуасэ ящӏхэ, япсэлъэфэ. Араси нэхъ дэгъуэ ахэм. Ауэ дэ ди щӏалэу дыщытам дей апхуэдэу тынштэкъым сытми. А ипэрейхэр нэхъ ӏейт, ауэ ныги уеплъмэ дэ дейри ӏейуэ щыта сытми. Фи унагъуэцӏэ дыдэри фоцӏыхуж, ар Щыгъущӏхэ, Гунэш фыхъуами. Дауэ хъуэжа зэрыхъуарэ фи унагъуэцӏэр? Ди мыстыр Тыркум дей Осман эмпайрыр уощӏэси, ар къуту. Ныги сэ Тырку къэралыр къаублам дей тыркубзэ мыхъуу цӏэ зи ядаӏым. Араси псори тыркубзэ ящӏахэ. Апхуэдэу ящӏым дей ди къуажэм дей жысӏэнси ныги, ди къуажэм дей дэдейр Гунэшу ди унагъуэцӏэр ятха. Ди гъунэгъум дейр Гунэшым и мыхьэнэр мыстыра дыгъэра къикӏыр. Тыркубзэ Гунэш, адыгабзэ дыгъэ. Ди гъунэгъум дей ари мазэ жиӏа, ари ай тыркубзэ жыпӏэмэ. Адрейр дыщэ жоуэ, алтын тыркубзэ, дыщэ жоуэ и унагъуэцӏэр иригъэтха, адрейр дыжьын жоуэ иригъэтха. Сытми а тхылъыныр къаублам дей, Тыркум дей, псори унагъуэцӏэхэр, и цӏэхэр ятхым дей, тыркубзэ ящӏым дей къаублам дей, зы махуэм къакӏуэри зыгуэрэ тхылъыну къэралым и цӏыхур псори зэуэ итха сытми. Апхуэдэрэ хъуа ди унагъуэцӏэхэр, ауэ къуажэм дей упсалъэм дей сэ щӏэрэ си адэ и цӏэр Мухьиттинси, Шыгъущӏхэ я Мухьиттин, сэ щӏэрэ Мысрокъуэхэ я Алааттин, Щхьэлахъуэхэ я Исмаил, апхуэдэу мэпсалъэхэ. Зыгуэрэ жыпӏэмэ, адыгабзэ и унагъуэцӏэр жыпӏэури апхуэдэу яцӏыхуну хэтми. Фхъумэфа сытми фи адэжьхэм я. Дыхъума, тхылъыну зыгуэрэ диаӏым. Сытми а зауэшхуэм дей къэкӏуа цӏыхухэр мыдей къикӏыу, хэкум къикӏыу, Тыркум кӏуа цӏыхухэр и ныкъуэр нэхъ тыншу щыта, и ныкъуэр ӏейуэ хьэлъэ щыта, ӏейуэ тхьэмыщкӏэу къэнэжахэ, яшхын ямыгъуэту. Апхуэдиз куэд проблем яӏэти, жаӏэм дей угъын къокӏуэ, абдей къэкӏуам дей сэ цӏыхурэ зыгу ямыгъуэту, унэ ямыгъуэту, дысыбэ ямыгъуэту, шхын ямыгъуэту, ӏейуэ хьэлъэу щытауэ щыта. Зыгуэрэхэри тӏэкӏу тыншу щытахэ, сэ щӏэрэ. Мараш дей кӏуаси, абдей зыгуэрэ тыркухэр нэхъыбэ куэд зыгу къратахэ, зыгур дэгъуэ, ядэӏэпэхъуахэ, сэ щӏэрэ Самсун дей кӏуаси, абдей зыми ядэӏэпэхъуакъым, абдейхэр тхьэмыщкӏэу къэнэжа. Апхуэдэрэ нэмыс-нэмысу сыт сытми, Истамбул кӏуахэр нэхъ тыншу мыс ищӏахэ. Мыхъуж щыхъуми-тӏэ унагъуэцӏэ дахэхэр къывата тыркухэм. Дыгъэ, дыщэ, дыжьын, мазэ. Ахэр мо къэкӏуа цӏыхур уэ унагъуэцӏэр мис мыра жыуи итхаӏым. Сыт фыхуей жауэ еупщӏам дей, дэдейхэра мыр дыхуей жати, идамэ итха. Арат. Я упщӏэрэ зэратхар? Нтӏэ, къакӏуэри, уэуейр сыт ухуей жари, мыра жати, ар итха. Мыстри мэхъу, дауэ жысӏэн. Мыстым уи сабий къэхъуа, укӏуаси и паспортыр ебгъэтхыну, адыгабзэ сэ сщӏэрэ, сэ си пхъум и цӏэр Дахэжан. Дахэжану езгъэтхыну сыхуей жиӏам дей, абдей сэ къэралым и цӏыхур, хьэуэ, мыр тыркубзэкъым, ар хъунукъым, жиӏэнуси, сэ сщӏэрэ Айше нэмыс Фатма жо зыгуэрэ занщӏэу езым иритхыу ахуэдэуи сыта. Фэ дэнэ фыздэсар? Дэ Токат жо зы къалэм дэс дэ, Токат епхауэ зы къуажэ. Ди къуажэм и цӏэр тыркубзэ Хампынар жо ятхауэ сыт, ауэ адыгабзэ жыпӏэмэ Выкъуэхьэблэ жаӏэ. А Выкъуэхьэблэ жаӏэри мыстыра ипэ дыдэ ди къуажэм къакӏуа адыгэр Выкъуэти, араси Выкъуэхьэблэ жо итха. Абы и унэцӏэмкӏэ? Нтӏэ, ара, къакӏуэхэм дей Выкъуэхэр абдей дэсу ялъэгъуати, езыхэр фӏэцӏа мыстым зыбэ ятхауэ сытым ар. Дэ ди дадэхэм сытхэм Выкъуэхьэблэ, Выкъуэхьэблэ апхуэдэу жаӏэурэ, апхуэдэрэ дэ ди щхьэм къанурэ ди сабийхэм жытӏурэ апхуэдэрэ, апхуэдэрэ гуэтэну. Ауэ Тыркум дей уи къуажэм и цӏэр адыгэбзэ Выкъуэхьэблэ жо ятхауэ сыткъым, Хампынар жо тыркубзэ ятхауэ Гукӏэ фхъумауэ ара сыт? Нтӏэ, ара хъур, нэмыс зыгуэрэ пщӏыфынум, къэралым идэра бщӏыфынур. Зыбы бытхыфӏым, уи тхылъым уиӏэм, уи паспортым бытхыфӏым. Апщыгъуэм уэ уи гумкӏэ уи сабийхэм жыпӏэну, ахэри я сабийхэм жаӏэну, ахуэдурэ, ахуэдурэ зэбгъэзыхуну. Сыт хуэдэ адыгэ лӏакъуэхэр, унагъуэцӏэхэр дэса фэ фыздыдэс къалэм? Ди къалэм куэд дэс, ауэ иджы псори си къэмыкӏынкӏи мэхъу, ди къуажэм щыӏэхэр нэхъыбэу си щхьэм къэнэжар. Мысрокъуэхэр дэс, Выкъуэхэр дэс, Хьэнджырий жо зыгуэрэ дэс, итӏанэ Щохъущӏхэр ди лъэпкъыр дэс, Щхьэлахъуэхэр дэс, итӏанэ Бейкъул жо зы унагъуэ къурэ дэс, ири зыгуэрхэр дэс, ауэ ныги сигу къэкӏым ахэр. Шэрджэсыр ахэр здикӏар нэхъыбэу е Къэбэрдеймкӏэ къикӏахэри щыӏэ? Ар дауэ жысӏэн, Ныги и ныкъуэр ар ещӏэ, и ныкъуэр ищӏэкъым. Дыдейхэр мыстымге куэд хъуакъым, 5 илъэс ипэ хуэдэу къызэкӏын. 5 илъэс ипэ мыстым дей къэралым мис къыгъэкӏа, тхылъым къыгъэкӏа, уи лъэпкъым, уи адэшхуэхэм сытхэм псоми уеплъыфыну жо интернетым иралъхьахэ. Уэ уи паспорт сыт уиӏэси, уи паролымкӏэ уохьэси, апхуэдэу уеплъыфу къыгъэкӏа. Ди дей апхуэдэу уеплъым дей ССМ щхьэ жызоӏэ. ССМ дей апщыгъуэм мыдейхэри мыстым дей Османлым епхауэ щытати, район району и цӏэ ятхауэ сыт. Сэ сщӏэрэ, зы ныкъуэр Кавказ жо итха, и ныкъуэр Къэбэрдей жо итха, апхуэдэхэр итхауэ сыт. А мыстыми maps жари адыгэбзэ сыт дунейм и мыстыр егъэлъагъури мыдей къэралыр мыдей мыдей жо. Абы дей уеплъми, а и цӏэмкӏэ Осман Эмпайрым дей итхауэ уеплъмэ, ари мис мы районра игъэлъагъур. Ауэ мыдей мис мы къуажэм, мис мы лъэныкъуэм жо, мы местэм жо зыгуэрэ итхауэ сыткъым. Сытми, ауэ мыстыр и хъуреягъымкӏэ Черкесскым мис мыдей егъэлъагъур абы итхауэ сытыр. Уэ уи адэр зэрыжыпӏамкӏэ Щохъужьхэ Мурадинщ. Пцӏыхужрэ абы и адэжьыр, и адэжьыр? Нтӏэ сощӏэ ахэр, ауэ мыстыр сэ си адэм и адэр Салихь, Селихь жаӏэт. Ауэ Салихь жо, занщӏэу мыстым паспортым уеплъмэ, Салихь жо итхауэ сыт, Хьэжы Салихь жо жаӏэт адыгэхэм. Мыстыр абы ипэ мыстыр Исмаил и адэм, си адэм и адэм и адэ. Абы ипэ Күчүк жо зыгуэрэ мыст иӏэ, итӏанэ Хьэнажэ жо зыгуэрэ сыӏэ, абы ипэхэр плъагъукъым. Зэрыхъумкӏэ, лӏэужьитху хы фоцӏыхужыр абы дэсахэм. Апхуэдэ. Ар мыстыра, мыдей ипэ дыдэ мыстыр нэхъ си адэшхуэм и мыстымкӏэ къэралым кърита тхылъын жысӏа, ухуеймэ уеплъыф хуэдэу. Абдей мыстыр итхауэ сыт, дэтхэнэ илъэсым дэнэ дей къэхъуа. Абдей уеплъмэ, Кавказ щы Кавказ жо итхауэ сыт абдей и къэхъуа мыстыр местэр сытми. Кавказым къыщыхъуащ. Абдей къэхъуауэ итхауэ сыт. Ди мыстым, ди унагъуэм мыст псори адыгэ, мысту зи зыгуэрэ хехьаӏым сытми. Ныги си къуэшым и щхьэгъусэри адыгэ, Си шыпхъуитӏ сиӏэси, ахэм я щхьэгъусэхэри адыгэхэр, псори адыгэ, ауэ адыгэбзэр мэкӏуэд, ара проблемэр. Къуажэм удэсым дей, псори адыгэси, абдей укъэхъуамэ, абдей тӏэкӏу ин ухъуамэ, апщыгъуэм адыгэбзэр уопсэлъэф, угъэкӏуэдӏым. Ауэ городым укъэхъумэ, апщыгъуэм уи адыгэбзэр богъэкӏуэд. Ари дэнэ дей мыст, псори тыркуси, сабийхэр тыркубзэм мэпсалъэхэ. Унагъуэми куэд ямыпсалъэмэ, мыстыр мэкӏуэд бзэр. Ауэ адыгагъэм щхьэ, ди адыгэ мыстыр дымыгъэкӏуэдэным щхьэ, ипэ дыдэ бзэра. Бзэр и псалъэм дей, и гум дей езыр и адыгагъэр ещӏ сабийри, цӏыхури. Ауэ уэ сэ сщӏэрэ, мыдей зэзэмызэ солъагъу, мыстым дей нэхъыбэу городым дэсу сабийхэр адыгабзэ ящӏэ. Ди дей нэхъыбэ, нэхъ куэд адыгабзэр игъэкӏуэда ямыпсалъэу. Ауэ мыдей ар къаубласи, абы щхьэ зэзэмызэ соплъри си жагъуэ мэхъу. Сэ си сабийхэр адыгабзэ псэлъэну ӏейуэ куэду сыхуеят, мыст сыкъэзмыша ипэ. Иджы зэзэмызэ мо сабийхэр езыр-езырэ мэджэгум дей адыгабзэ мэпсалъэти, мо сеплъым дей си гур мо дэгъуэ мэхъу, сэ сщӏэрэ согуфӏэ. Араси, ди бзэр дымыгъэкӏуэдын хуей сытми. Хэт зи фӏыщӏэр адыгэбзэр фи унагъуэм дей зэи зэрызэпымыуар, Тыркум фызэрыщыпсэууэ? Къуажэм сыкъэхъуащ, ара адыгэбзэ сщӏэр. Городым къэхъуа сэ сщӏэрэм. Сэ си къуэшыр мыстыр университетым къэублам дей занзу мыстым Истамбул кӏуа. Истамбул кӏуэри куэд дэса Истамбулым. Ниги и адыгабзэр дэгъуэкъым. И гуроӏуэ, ауэ псалъэм дей хуэм-хуэмурэ мэпсалъэ. Абы и къуэхэр, и пхъур сытым, ахэри тӏэкӏунитӏэ ягуроӏуэ, ауэ япсэлъэфӏым. Ниги ди си пхъур сытыр ахэм я дей кӏуэмэ, абдей куэд адыгэбзэ мэпсалъэ, ахэри адыгабзэ тӏэкӏу яцӏыхуу япсалъэ хуэзахэр хуэм-хуэмурэ. Ауэ ди унагъуэм си анэ тыркубзэр тэрэзу ипсэлъэфтэкъым, дунейм ехыжа илъэсищ хъуа. Ар адыгэбзэ упсалъэмэ нэхъ тыншу мэпсалъэт, ауэ тыркубзэ упсалъэмэ сытми апхуэдэу тыншу псэлъэфтэкъым. Зэзэмызэ хэзэрыхьти, тӏэкӏу адыгэбзэ, тӏэкӏу тыркубзэ апхуэдэу мэпсалъэу щыта. Дэнэ щыщт уи анэр? Ари мыбыкӏэ икӏахэм ящыщт? Ар абы Мысыр унагъуэцӏэр Мысрокъуэ, Мысрокъуэхэм щыщт ар. Абдеж щызэрыгъуэтхэри адыгэ къуажэм унагъуэ зэдэщӏат уи адэрэ уи анэрэ? Нтӏэ, нтӏэ. Уадыгэмэ, адыгэ къэпшэн хуей. Уадыгэ ухъыджэбзмэ, адыгэм удэкӏуэн хуей. Апхуэдэу сыт ипэм. Ниги тӏэкӏу мыстыр дунейр нэхъуэкӏыжа, нэхъуэкӏа мыстыраӏым, адыгэ закъуэраӏым, ауэ тӏэкӏу Тыркум дэкӏуэу, сэ сщӏэрэ тырку къишэу, тырку мыхъуми, нэмызи къишэу, адыгэ мыхъуу къишэу ахэри къаубла ниги. Унагъуэшхуэ Тыркум щыпсэу адыгэ унагъуэхэр, бын куэд яӏэхэ? Хьау. Дауэ зэрыщытыр? Хьау. Бын куэд яӏэм, адыгэхэр нэхъ мащӏэу сабий яӏэра. Ауэ мыстыри, тыркухэри ниги апхуэдэу хъууэ хуэзахэ, нэмыс лъэпкъыр сэ Тыркум дей нэхъ мо Сирием гъунэгъуу, Ирак гъунэгъуу, абдей нэхъ куэду сабий ящӏу сыт, ауэ Тыркум дей адыгэхэр нэхъ мащӏэу сабий ящӏу сыт. Зэзэмызэ плъагъуну плы, пять хуэдэ, ауэ нэхъыбэр тӏумрэ щымрэ. ӏэщӏагъэкӏэ сыт узэрылажьэр? Сэ компьютер ӏуэхум солажьэ, компьютер инженеру мыстым дей. Абы ухуеджауэ ущыт? Ае. Тыркум дей сылэза, итӏанэ нэмыс къэралхэми сыкӏуэри абдейхэ сылэза, мыстым Алжир дей сыкӏуэри абдей илъэсищ абдей сыщыӏэс зы компанием епхауэ, тырку компани абдей мыстри. Итӏанэ Ирак дей сыкӏуа. Ирак дей ипэм зэ сыкӏуа, абдей сылэза илъэситӏ. Итӏанэ Алжир сыкӏуа, итӏанэ Туркменистан сыкӏуа, итӏанэ иджыри Ирак сыкӏуа. Апхуэдэу компьютер ӏуэхумкӏэ сылэза. Ипэм сэ компани сиӏэу си ди дэс городми ӏуэхуу сылэзауэ сыхэта. Компьютер нэхъыбэу, ауэ мыстри камерэ ӏуэхухэм сыхэта, мыстыр секьюрити камерэхэм сытхэм. Видеокамерэхэр? Видеокамерэхэр абыи сыхэта, апхуэдэу сылэза сытми. Мыдей сыкъэкӏуаси, ниги мыдей сыт ӏуэху сыгъуэтмэ, ар сощӏ. Ниги дыкъакӏуэрэ куэд хъуа, мазиплӏ хуэдэ зыгуэрэ хъуаси. Дигу ирохь мыдейр дэгъуэ, сыт щыгъуи дэ дыкъэкӏуэжыну дыхуейт, нтӏэ укъакӏуэм дей уэгуфӏрэ укъокӏуэ, ауэ ӏуэхум щхьэ тӏэкӏу мыдейр хьэлъэ, сыт щыгъуи ӏуэху бгъуэтым, ари мыстыра. Дэ дыкъэкӏуа къудейси, куэд цӏыхуи нэӏуасэ тщӏаӏым. Сэ ди русыбзэ допсалъэ, тӏэкӏу-тӏэкӏурауэ, ари дэгъуэӏым, ари хэту тӏэкӏу хьэлъэ дэкӏ, ауэ тӏэкӏу зэманыр кӏуэтэмэ, иншаллах дэгъуэ хъуну жыдоӏэ. Фахъри, тӏэуэ хэкум укъихьауэ щыта, уи ныбжькӏэ унэхъ щӏалэу. Иужькӏэ къытебгъазэри адыгэ пщащэ щхьэгъусэ пщӏа, иджы укъэкӏуэжыпа. Узэрыщыгугъауэ къыщӏэкӏыжрэ хэкур? Нтӏэ, ипэ дыдэм сыт щыгъуи дэ жызори ди Тыркум деж щыӏэ адыгэхэр хэку жыпӏэмэ, Убгурыӏуэнукъым ар, узгъэгурыӏуэнукъым дани. Ипэ дыдэм апхуэдэу ныгы жызори нэхъ куэду ялъагъухэ, къакӏуэфхэ, сэ сщӏэрэ, интернети сыти нэӏуасэ ящӏыфэ, зыгуэрхэр яупщӏыфэ, куэд цӏыху ягъуэт. Ауэ дэ ди зэманым щхьэ жызоӏэ. Апщыгъуэм дэ мыдейр мо пщӏыхьэпӏэ тлъагъуу дысыта мыдейр. Дыгупсысым дей хэкур, сэ сщӏэрэ, мыдей щыӏэ цӏыхухэр мо Адыгэ фащэхэр щытӏэгъуауэ, шым тесу, псы гъунэгъухэм псэу, апхуэдэу дыгупсыст дэ. Дыкъэкӏуаӏым, дытлъэгъуаӏым нтӏэ, апхуэдэу. Данэ хуэм-хуэмурэ, хуэм-хуэмурэ, хуэм-хуэмурэ зэман кӏуэтри дэри тӏэкӏу ды ин дыхъуа нэужьым, ипэ дыдэм мыстым сыкъэкӏуа сэ, Абхъазым дей сыкъэкӏуа. Зы групп гуэрэ къокӏуэти, ахэм и гъусэу сыкъэкӏуа. Абы яужь Майкоп куэд сыкъэкӏуа. Дапщэ сыкъэкӏуар сщӏамэ, илъэс къэс зэ сыкъокӏуэ, зы тхьэмахуэ сыщыӏэти, къэзгъэзэжт. Майкоп сыкъакӏуэри мыстырат. Абдей Тыркум къакӏуауэ ныбжьэгъу зы-тӏу зыгуэрхэр сиӏэти, ахэр нэхъ ещӏэт, укъакӏуэм дей нэхъ япэ мэхъу русыбзэ умыцӏыхумэ абдейр тӏэкӏу хьэлъэси. Абы щхьэ абдей дыкъакӏуэт, данэ мыдей дыкъэкӏуа, данэ си щхьэгъусэри мыдей дэс зыгуэрэ, аращ ӏейуэ дэгъуэ. Сытми, хэкум уэ уи пыщӏэныгъэр быдэ дыдэ хъуа, къэбгъэзэжыну уи насып къихьа. Тхьэ уигъэпсэу нобэ укъызэрытхуеблэгъам папщӏэ. Ди лъэпкъым зэи апхуэдэ нэщӏэбжьэхэр имылъагъужу, зыужьыныгъэ гъуэгум дытеувэжащи, Тхьэм куэдрэ куэдрэ абы дытригъэт. Мы хэкум згъэзэжын жызыӏэхэри Тхьэм нэхъыбэ тхуищӏ. Алыхьым жиӏэмэ, упсэу. Ди пщэдджыжь нэтыныр и кӏэм нэсащ. Махуэфӏ Тхьэм къывит си лъэпкъэгъухэм фӏыкӏэ.